Saint-Esprit qui ont dit. Li tousel ki merit loner e laglwar. Amen. Li tousel, pa personn. Aleluya. Amen. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Get kikenn, dir li mo kontan trouv twa dan laprezans de Die. Donn li enn sourir e ankouraz li, dir li, il faut persévérer. Il faut persévérer. Amen. Voilà, e nou pas direkteman a la parol de, waouh, letan pase. Nou pas direkteman a la parol de Die e nou pe touzour fer letid sur le fruit de l'Esprit. Amen. E le liv de Jean, chapitre 14, kom dabitid, nou pou gard nou labitid de le fer. Epi Galat 5, 22, e si fini koumanse, mo pou al enn tipe akselere o koumansman, epi o milie de lansegnman, mo pou nek, e seki bizin, mo bizin nek ratrap enn tipe letan. Amen. Get kikenn, dir li, mo kontan, mo extra kontan trouv twa dan laprezans de Die. E dir li, donn enn gran, gran, gran bale a Bondie. Amen. Le liv de Jean, chapitre 14, le verset 16, 17. Amen. Amen. Nou pa fer li kouma enn repetision tou le semenn, se pa enn doktrin. Me nou fer li pou nou rapel li. Amen. Ready? Amen. Je fais la lecture. Le livre de Jean, chapitre 14, ceux ki pe premie fwa pe konekte avek nou, nou pe fer enn seri detid sur le Saint-Esprit, nou finn ariv sur le fruit de l'Esprit. Nou fini koz de kat. Aujourd'hui, on va prendre le cinquième. Et moi, je prierai le Père et il vous donnera un autre consolateur afin qu'il demeure éternellement avec vous. L'Esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous, vous le connaissez, car il demeure avec vous et il sera en vous. Vous êtes là même ? Amen. On peut dire, on peut prononcer un, deux, trois. Et moi, je prierai le Père et vous donnera un autre consolateur afin qu'il demeure éternellement avec moi. L'Esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais moi, je le connais, car il demeure avec moi et il sera en moi. Alléluia. Wow, vous êtes en forme ce soir. Amen. Galates 5, 22. Oui. Amen. On va faire la lecture, on va rendre grâce et puis on va rentrer aujourd'hui dans l'étude de ce soir, notre réunion de l'enseignement. Mais le fruit de l'Esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance. Mais le fruit de l'Esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur et la tempérance. On va dire à Dieu merci ce soir. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Papa, mo loue twa, mo dir twa mersi, Seigneur Dieu, Papa, pour de l'amour, de la grâce, de la paix. Aide-nous, dirige-nous, Papa, conduis-nous, donne-nous la force, le courage. Saint-Esprit de Dieu, mo plas sa reynion la dan to lame. Personn pa finn vinn pou enn om, me nou finn vini, Seigneur Dieu, pou to laglwar. Aide-nous à comprendre, Saint-Esprit. Saint-Esprit, mo priye, Seigneur Dieu, Papa, kot la to agir, to mouvwar, to agir au milieu de nous. Touche nou leker, ke la parole de Dieu ce soir li kapav kouma enn lepe a doub transan ki separ los e lamwel, lam e lespri. E nou tou nou dir Amen. Amen. Nou ti pe fer le seri sur le fruit de l'Esprit ki zot tou deza kone. Nou kone ki ena lamour, lazwa, lape, lapasians. Sa nou gete, ok? E get to kamarad, dir li, tousala li konekte sa. Ok? E nou ti osi explik zot pa bliye 4, 4, 1. Ok? Nou ti explike ki savedir 4, 4, 1. 4, 4, 1, premie, se pa enn soz football, hein. Se zis enn fason pou rapel ki ena. Premie kat, nou ranpli, nou ti explik sa zot lamem. Lezot kat, seki ena dan nou telman kan nou finn ranpli, li deborde, se sa ki nou va koumanse azordi. Ok, nou apel sa the overflow. Seki dan nou, mo pran enn exanp, mo pran enn ver, mo ranpli ek delo. Delo ranpli, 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 ariv enn ler delo la deborde. Kan li deborde, sa ki sa kat la vini, sa kat soz la. E alafin, le 1, se ke boukou dantre nou, nou pena enn kontrol de swa. Nou apel sa latanperans. Me kan nou ena lesoz, nou finn et ranpli, nou deborde, latanperans, sa enn la, li vinn an aksion dan notre vi. Amen. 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 Et on va continuer aujourd'hui et on va toucher un petit peu, amen, sur aujourd'hui, nou pa pou pran enn sel, pou nou kapav konpran li, nou pou pran de. Ok, on va prendre la bonté et la bénignité. Amen. Ok, nou pou explike, pa gagn traka, dousman, dousman, nou pou ale, pou nou kapav konpran. Pou konpran labonte, nou pou bizin etidie toulede ansam. Labonte e labenignite. Ok? Azordi, nou pou al regarde C'est quoi, premièrement, la bonté? Mo redir, mintnan, apartir azordi, nou pou al gete ki sorti dan nou. Nou finn ranpli, nou finn ranpli de lamour, nou finn ranpli de lazwa, nou finn ranpli de la pasians, nou finn ranpli de kwa ankor? Lazwa, lamour. Non, koumans par lamour, lazwa, lape, lapasians. Mo sakouy, sakouy la, hein? Ale, ok, pou zot kapav swiv mwa. Mintnan, kan nou finn ranpli, mintnan li koumans sorti. Zot pe konpran mwa la? Nou ti dir sorti. Mintnan, nou pou al gete c'est quoi la bonté. Swiv, et on va regarder c'est quoi la bonté. La bonté, an grek, se Christotes. Ok, pa gagn traka, mo met li laba pou zot kapav konpran. Seki anvi pran not, pran not, e seki anvi swiv, zot kapav swiv. Ki ve dir être bon. Nou tou dir être bon. Ki sa ve dir sa? Ok? Sinpleman, avan mo al de lavan, mo met enn ti desin laba. Nek get sa ti desin la. Ki zot pe kapav konpran? Nou tou dir être bon. Bon, zot met enn desin, mo espere zot pe kapav swiv mwa. Zot trouv enn kwa? Enn kikenn pe koz ar mwa, ki pe fer? Ki li pe fer la? Kouma mo apel sa? Enn akt de bonte. Dan nou langaz, nou apel li, kouma dir kelkepar, nou fer du bien aux autres. Zot dakor avek mwa? Die, kan nou ranpli de zwa, nou ranpli de pe, damour, nou ranpli de pasians, otomatikman nou le, li pou sorti otomatik, fer seki ou anvi. Li pou sorti, nou pou fer du bien aux autres. Me frer, me kifer ena lezot fer kapav fer du bien, nou ena sertin pa kapav? Li sinp, ranpli de sa kat premie la. Amen. Kan ranpli de sa kat, otomatik, nou dir otomatik. Me nou get Labib ki dir, nou ouver enn verse de la parole de Dieu, le livre de Matthieu, chapitre 7, le verset 12. On ouvre ensemble Matthieu chapitre 7, le verset 12. Et il dit, zot gagn li laba lor tablo, nou tou dir, faire du bien aux autres. Zot la mem? Mo kapav dir zot kouma sa koumanse? Mo explik zot. Just downloaded from heaven. Pou nou fer du bien aux autres, swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa. Ou nou pou lir li la. Ena dimoun dir koumsa, atann mwa bien, swiv, konpran mwa. Li al fer du bien enn sel kou andeor. Li ale, li al donn bann manze, li al fer, tou sela li bon, nou vinn lor la taler enn ti moman. Me fer du bien aux autres, li koumans dan dimoun dan mo lakaz. Wi. Ok? Mo apel sa the ripple effect, RIPPLE. Se kwa? Zot bizin pran enn ros, zot zet dan delo, li koumanse avek enn flak, li ouver, li ale mem. Ok, se exakteman sa. Mo koumans avek bann dimoun ki dan mo lakaz. Lerla kan dan mo lakaz, mo ena labonte anver sa bann personn la, otomatik li vinn dan legliz. Amen. Kan li vinn dan legliz, mo fami pou fer du bien anver lezot. Lot la, so fami fer du bien. Lerla li vinn enn legliz ki ranpli de bonte. Amen. Lerla kan legliz la ranpli de bonte, kan zot pou al deor, zot pou al fer enn travay, li pou ena le sikse. Amen. Akwa sertin ena friksion? Akoz sa ki nou pran letan. Frer, nou anvi fer sa, nou anvi fer sa. Non, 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 non. Mo aprann dir, nou aprann. Mo aprann enn kiksoz avek Zezi Kris. Avan Zezi Kris koumans so mirak, le livre de Jacques, le livre, pardon, de Matthieu chapitre 4, li ranpli du Saint-Esprit. Li vini. Le livre de Matthieu chapitre 5, li asize avek zot tou, li ansegn bann la. Zot kone sa, les Béatitudes, ok, heureux celui qui procure la paix, li explike. Li vinn dan le livre de Matthieu chapitre 6, li dir kan to donn to lomonn, pa fer tam-tam andeor. Li vinn dan Matthieu chapitre 7, pa ziz to prosin. Li fini explike, li gagn so bann disip, epi li ale. Amen. Setadir ki nou bizin lansegnman avan ki nou al de lavan. Amen. Amen. Akoz sa ki ena frer, mo anvi fer sa, non, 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 atann. Nou atann. Akwa sertin nou sorti, nou ale, sorry lexpresion, mo dir li, nou tir enn kout bal anvi. Rien pa pase. Atann, ena so letan. Li inportan ki nou met leker ansam, nou fer kiksoz. Amen. Tre biento. Kot mo ti pe ale la? Wi, labonte. Mintnan, regard enn kiksoz ki nou pou gete azordi. Le livre de Matthieu, chapitre 7, et le verset 12, li dir koumsa, mo lir li, mo lir li, 7, le verset 12, wi, mo ti pe parl de sa, sorry, mersi Sintespri. Mo ti pe dir ke li koumans avek nou avan. Amen. Li fer lafami, li fer legliz, apre li al andeor. Amen. Ok? C'est la façon que Dieu procédait. Frère, ou en dehors contexte de la Bible? Non, je suis pas en contexte de la Bible. Expliquer comment Dieu agit. Dieu finn swazir enn om, Abraham. Atraver Abraham, li gagn enn fami. Atraver enn fami, li gagn enn nasion. Atraver de set nasion, Zezi ne dan set nasion. E atraver de set nasion, levanzil est eparpiye antie lemond. Wi. Se lafason, Die ena enn fason de fer. Frer, la, si mo pa pou dakor, mo explike. Zot pa ti krwar, zot tou dakor avek mwa ki Die li tou-pwisan? Me kifer Die finn kre toutes les choses en 6 jours? Li ti kapav kre tou dan enn sel zour. Zot dakor, li ti kapav fer li? Ah, deza pe dakor. Die est Dieu. Que la lumière soit, la lumière fut, li kapav dir que toutes les choses soient faites, li fer la. Me Die montre ki li enn Die de letap. Ki se staging God. Amen. Li fini ar enn, li fer lot. Se so fason de travaye. Twa osi, tous to mem, tous to mem, tous to mem. Dir Die ankor pe travay dan mo lavi. Li pa pou donn twa tou kiksoz enn sel kou, li pe travay twa. Amen. Li ankor pe travay, li pe donn twa kiksoz, li pe tire, li pe done. Die pe tay twa, pe tay, fasone. Ziska zour ki nou pou al zwenn li enn zour. Amen. On y va. Matthieu, chapitre 7, le verset 12. Li dir, je l'ai, voilà, c'est là. Tout ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites le même pour eux, car c'est la loi et les prophètes. Dan version anglez, mo extra kontan sa, li dir, "Because it is the essence of the laws and the prophets." Pa gagn traka, seki pa pe konpran, mo pou explik zot. Se lesans de lalwa, de profet. Tou seki to anvi dimoun fer pou twa, fer pou zot. Amen. Se sa mem kouma mo apel li, se lesans de levanzil. You are getting me, la? Tou seki to anvi dimoun fer pou twa, fer pou zot. Se sa ki amenn enn kiksoz dan nou lavi. E mo anvi dir zot enn kiksoz. Nou met enn baz. Si nou anvi enn legliz ki ena le sikse, nou bizin kapav met sela an pratik. Parski sa enn lesans de toutes les choses. Parey kouma nou anvi dimoun fer kiksoz pou nou, mo pran enn lexanp. Ena enn dimoun pe mor de fin, donn li manze. Enn dimoun bizin tann de Zezi Kris, al dir li. Enn dimoun pena enn boutey delwil dan so lakaz, al donn li. Amen. So, you're here? Zot la? Fer bien, mo bizin fer li. Amen. Now, nou pou al gete mintnan, par rapor ek laparol, Labib, nou pou al gete ki sa vedir bonte. Bonte, tann mwa bien, li pa ankor rant an aksion la. Bonte pa ankor rant an aksion. Taler nou pou explike kouma li rant an aksion. Nou tou dir bonte. Bonte koumans dan mo latet avan. Dan mo leker avan. Bonte koumans andan, nou tou dir andan. Zot kone ki Zezi Kris ti dir? Zezi Kris dir koumsa, madam vinn avek so disip, dir li koumsa, to bann disip pa lav lame. Li dir koumsa, tou seki deor, deor. Pa lav lame ki fer lekor la vinn pir kan to manze. Me tou seki, nou tou dir, tou seki sorti, sa ki pou determine. Mintnan, labonte, nou pou al gete kouma li pou sorti, mo pou terminn avek sa enn ti moman. Me fode, kouma dir, bol la prop. Amen. Si bol la prop, li pou sorti kiksoz. Mo kapav pran lot lexanp sinp pou montre zot. Ki kikenn deza pran enn leponz, li biv koka, kan li perse, li gagn delo. Seki dan twa, se sa ki pou sorti. Amen. Swiv mwa bien. Kom Zezi finn dir, c'est l'abondance du cœur que, seki a linterier, se sa ki pou sorti. Zezi finn dir, pa seki rantre, tou seki sorti, linpidisite, limoralite, lipokrizi, tousala, se sa ki Die finn dir, ki salir lom. Sorti, sorti, pa rantre. Leker, nou tou dir leker. La première chose, ekrir, seki pe ekrir. Mo trouv zot atantif zordi. Amen. Seki pe ekrir, ekrir. Premie kiksoz de labonte, seki mo koumans par premierman pans du bien aux autres. Li koumans dan mo panse, nou dir panse. An angle, mo apel sa, mo ena moral excellence. Mo koumans pans du bien pou lezot. Mo pran lexanp, mo pe asize, mo trouv enn kikenn pe rantre, mo pa get so defo, me mo gete ki mo kapav fer dan mo leker, mo kapav ed sa dimoun. Amen. Nou tou dir lintansion. Enn zalou mo dir lintansion ki kont, non? On ekout sa enn sorti, me lintansion ki kont, wi, li koumans par lintansion. Lafason ki mo koumans pans lor lezot ki inportan. Amen. Amen. Se bon? Nou tou dir bonte. Bonte. Deziem, premie se pans bien des autres, pardon. Deziem, mo ena enn lintansion pou fer dibien. Amen. Mo ena enn lintansion pou fer dibien. Mo pran enn lexanp, li konte, li konte devan Bondie. Fer koumadir mo pe marse lor semin, enn dimoun so sak pe al tonbe, mo pe rod al blok li, enn lot dimoun nek vinn blok li. Mo lintansion ki inportan. Li et konte devan Bondie. Mem enn lot dimoun inn blok li, pa fer nanye. Me selman seki mo ti anvi fer dibien avek sa dimoun la, li konte devan Bondie. Nou tou dir lintansion. Amen. Deziem, trwaziem. The third thing, se ke, tann mwa bien, sa li inportan, nou tou dir inportan. Nou bizin ena lakonpasion pou lezot. An angle, mo apel sa empathy. Se kwa ki mo ena lakonpasion pou lezot? Se ke li dir ke mo santi mwa dan zot plas. Amen. Nou tou dir lakonpasion. Mo pran de trwa lexanp pou kapav gete. Ena defwa, kan ena bann lager, eski ou kapav trouv enn zanfan pe kriye? So papa akote, so mama akote de li, fini desede. Kouma ou santi pou sa zanfan? Ready? Mo koz ek sa zenerasion. Mwa, lontan mo'nn aprann li, nou koz ek sa zenerasion. Comment se fait-il ou trouv enn madam ansint pe dibout dan bis, ou kontign asize? I'm talking now. Am I preaching? Comment se fait-il? Ou ankor pe get portab la, pe ena enn tigit kiksoz pe touse enn tigit andan la. My heavens. Comment se fait-il mo trouv enn vie nani dan bis? Nou ankor lintansion, nou ankor lintansion, nou pa ankor ale la, nou ankor lintansion. Li rant dan bis, personn pa donn li plas. So sak nek kase, tou so pomdamour nek roule. E li pe ramas tou pomdamour, pomdamour la pas kot enn dimoun so lipie, li ankor pe get Facebook. Mo kapav partaz enn zafer avek zot. 2 Timothée chapitre 3, le verset 1. Sache, dans le dernier temps, les temps seront difficiles. Vous êtes d'accord avec moi? Dan sa lemond nwar la, tu es la lumière du monde. Amen. Si to fer enn ti aksion ki bon, to pou demark twa ek tou dimoun. Amen. Lerla bann la pou trouve, ler Zezi dir koumsa, ou pa kapav pran enn chandelier, mo kasiet li anba lili. Mo bizin met li lao pou li ekler tou lemond. Tu es la lumière du monde. Ou est-ce que tu es le sel sans goût? Zot la, bann zanfan? Wi. Ay, rate la. Zot la, frer ek ser? Li inportan. Mintnan, nou tou dir latansion. Mintnan, mo ena lakonpasion pou lezot. Li inportan sa. Set konpasion bizin devlope. Frer, ou deza trouv enn kikenn rise donn enn lisien enn koutpie. Inkrwayab, me vre. Apre li rant legliz, li parl an lang. Frer Toutou osi. Oh my friend. Mwa, mo'nn aprann enn zafer, mwa, ek enn direktris dan lekol enn zour. Li ti dir mwa enn zafer, sa inn tous, pa zis mo panse, inn tous mo leker. Li dir mwa, si enn dimoun li osi move ki enn zanimo, li pou fer parey ki enn imin. Trankil. You're here. Est-ce que tu es Jésus au monde? Est-ce que tu es Jésus au monde? On fait réfléchir. Nou tou dir bonte. Alor, ale koz ar mwa, aster. Nou tou dir bonte. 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 Ke mintnan, kan mo ranpli de bonte, li pe sorti la. Bonte, se mo lintansion, li koumans sorti, mo bann aksion, tou bann kiksoz koumans travay. Me se kwa labenignite? Labenignite, an grek, ve dir agathosune. Pa gagn traka sa mo la. Ena defwa mo maye avek li, me selman mo get so meaning ki li pe dir. Li dir beneficence. Se kwa beneficence? Se le benevola. Ki ete sa, frer, benevola? Nou tande sa, nou fer le benevola. Benevola, mintnan, se kan mo ranpli de douser, akoz sa de la mars ansam. Pardon, mo ranpli de bonte. Kan mo ranpli de bonte, li bizin sorti aster. Bonte la, li koumans travay, li koumans travay dan mo panse, mo koumans fer bann aksion pou al fer, me mintnan, li vinn an aksion. Le benevola, se mo sorti, mo al fer bann bon aksion dan tou kiksoz seki mo ena. E sa koz sa ki toulede li konekte. Mo anvi ena enn bon, mo ena kindness, mo ena lakapasite pou fer dibien. Mintnan, nou al met li an aksion. Nou tou dir met an aksion. Amen. Maintenant, comment on va faire pour mettre en action ? Maintenant, seki nou bizin konpran, kar sa kiksoz ki nou apel odedan de nou, nou le fer dibien, li koumans deborde. Kan li koumans deborde, otomatikman mo koumans fer bann aksion. Maintenant, frer, avek kifer ou pe dir nou sa ? Dans le livre de Jacques, chapitre 2, le verset 17 et 18. Le livre de Jacques, chapitre 2, le verset 17 et 18. Jacques pe ekrir e Jacques pe dir. Se pa Jacques ki ti desede, ke Erod ti koup so likou. Se Jacques, le frère de Jésus. Ok ? Kan li pe ekrir, ki li pe dir ? Li pe dir enn kiksoz ki inportan. Li pe dir koumsela, tou dimoun dir mo ena lafwa. Tou dimoun dir ena lafwa. Twa, to pe montre mwa to lafwa. Me mwa, mo pe vini pou montre twa enn zafer. Mo lafwa avek aksion. Amen. On ne peut pas rester, mo koz enn tipe an zeneral pou legliz, li apartenir a nou. On ne peut pas rester cantonné dan legliz pou lev nou lame, pou loue, pou adore. Nou ena plis ke sela a fer. Frer, se dernie tan, wi, mo ti pe fek koz sa, mo ti pe partaz sa mem avek mo madam, mem avek bann lezot kikenn. Nou finn vreman, nou pe mont enn lamonte. Me kan sa lamonte la pe monte, mo remersie zot tou dimoun ki donn koudme kor e am dan legliz. Mo pou dir zot fran, plis ke enn an nou pa fer reynion zenes. Reynion zenes inn fer zis lor terin avek sima. Okenn reynion ser pa finn met an pratik parski kifer pa pe gagn letan. Tou ser pe angaze, pe fer sa, pe fer dan gos, dan drwat, ki mo vreman apresie. Mais du moment on va faire l'ouverture, on va faire l'ouverture de notre chose encore, d'une autre étape. L'étape de quoi ? L'étape to reach out to the world. Enn letap pou nou ale, pou nou kapav ale met leker ansam, al ver sa lemond la. E li inportan pou nou prepar nou, biensir. Nou pa fer enn zafer koumsa. Me azordi, mo anvi partaz enn zafer avek zot. Nou kapav dir kouma, frer, mo priye pou twa. Frer, mo priye pou twa. Set personn li dan lopital. Akwa servi nou dir nou priye pou li, omwin enn vizit li pe bizin. Zot pe konpran mwa ? Wi. Definitivman, frer, me eski ou rann vizit ? Wi, boukou vizit nou rann. Mais je peux pas être à la fois, mais si chacun d'entre nous, avec beaucoup d'amour, mo dir sa, nou fer enn ti zefor, sakenn nou fer nou par, nou ena enn vwazin, enn vwazinn, enn kiksoz, enn zafer laba, nou ena enn orfelina pou ale, se nou tou ansam ki nou bizin fer li. Sa fer mwa tous. Mo ti al rann vizit kot enn ser, sa finn vreman tous mwa. Zot pa pou kone sa, de tout fason. Li dir mwa, frer, ki nou vinn fer lor later ? Manze, bwar, dormi. Ser la dir mwa, pa mwa ki pe dir sa, ser la. Li dir, nou vinn lor later, li inportan pou nou kapav ale, al get sa bann dimoun ki bizin Zezi Kris la. Amen. Ofet, se vre. Nou enn balans, nou met partou, wi. Me ena boukou de personn ki nou pou bizin. Li inportan ki nou ranpli de set amour, de konpasion, pou nou kapav al anver se mond. Sa lemond la bizin nou. Me zis pa par lafwa, me nou kapav tous zot osi par nou bann aksion. Amen. Zot kone kouma li pou zoli sa enn zour ? Mo pa kone mwa. Mo espere enn zour li pou kapav koumsa. Enn zour mo pa kone, me kikenn kapav vinn tous mo zepol, kapav le prezidan de l'île Maurice, je sais pas moi. Li vinn tous zot zepol, li dir kouma, zot kone kisannla mo ete ? Li dir, non, mo pa kone. Li dir koumsa, je suis celui ki mo pa ti ena soulie, ni kaye, ni nanye. Me enn zour, ti ena legliz ti vini. Zot rantre, zot donn mwa plim, kaye, zot donn mwa, la, mo resi al lekol, mo donn mwa larzan, finansman. Zordi mo la, se atraver de la bonte de seki zot finn montre. E ki le nom va glorifie ? Le nom de legliz ? Shut up. C'est le nom de Jésus-Christ. Aleluya, amen. Ki pou et glorifie. E sa dimoun la, kan li tann sa, si bann la nek pe pas enn mosion dan parlman pou aret ferm legliz, premie dimoun pou dibout, se li ki pou dibout. Amen. Poukwa ? Nou tous so leker. Li inportan. Amen. Zot la mem ? On peut détourner de tou kiksoz, mo dir zot fran. Se tre probab, premie reynion kan nou pou sanz legliz, nou pou al laba, nou pou dir, bliye seki A, B, C, D, E, F, ziska Z inn fer. Tir nou regar lor kiksoz isi ba. Tir nou regar lor batiman. Si enn zour, enn zour, dir, mo frer, nou deza dir sa dan reynion ansien. Batiman, sa li pou kraze sa. E mo dir, li pou zis enn lot letap pou enn lot letap. Mo pa pou koz sa lor enn mikro. Me zot kone kot nou pe ale. Amen. Me selman mo redir zot, pa met regar lor batiman ni plas, non, met regar lor bann sam. Amen. Ki pe atann. E sa li pli inportan. Parski lediab reisi fer zafer dan boukou de legliz, li fer sa. Li met diraynman omilie, la tou dimoun zot focus. Fason de panse sanze, li sanz lintern, regle problem intern, kan tou dimoun pe mor deor. Mintnan, se dir mo gran aster. Se grandi, kan ena friksion, tou dimoun regard isi. Nou kone dife, ha. Kan ena alime, li pou tengn par limem. Amen. Tan ou pran li kont, ou pe bliye kan ou pe get li, ou mem ki pe soufle dan dife la. Ou mem ki pe alimant li. Vire, li alime. Si li alim par limem, li pou tengn par limem. Amen. Nou get lakrwa. Pa nek fer mo pe dir sa. Me get lakrwa de Zezi Kris. On y va? Let's go. Maintenant, question. Mo poz zot enn kestion pou nou termine. 5 minit, mo termine. Zot reponn dan zot leker, swa zot reponn dan zot papie. Est-ce qu'on peut être un chrétien et ne pas ed bann dimoun ki pov? Pa reponn. Est-ce qu'on peut être un chrétien mais ne pas ed bann orfelin? Eski nou pe fer lafason ke Zak finn montre nou, lafwa avek bann aksion? Eski nou kapav les enn dimoun dan enn sirkonstans ek enn sitiasion san ki nou ed li? Qu'est-ce qu'on doit faire? E mo rezim sa, mo pe termine ek enn parol ke Zezi Kris finn dir. E Zezi finn dir koumsa, kan mo ti dan prizon, eski to vinn get mwa? Kan mo ti malad, eski to rann mwa vizit? Kan mo ti ni, eski to revetir mwa? Mo terminn sur sela, mo explik zot sa parabol la. Ok? Mo pa les zot grav li dan papie, me grav li dan zot leker. Nou terminn. Alor la, set parabol donn nou enn dernie faz koumsi Zezi Kris pe retourne. Kan zot pou lir li, zot pou trouve. E li explik enn kiksoz ladan, li dir, Zezi adres bann kikenn, dir li, "Vini, rant dan lazwa de ton met." Pourquoi? Parski kan mo ti ni, mo ti revetir. To ti revetir mwa. Kan to ti malad, to ti vinn get mwa. Kan mo ti an prizon, to vinn get mwa. Swiv mwa bien la. Bann dimoun la reponn li. Li reponn a Die, finn dir li, "Me kan nou ti fer sa pou twa?" Zezi reponn e dir kouma, "Kan to ti fer sa pou enn kouma mwa, se pou momem to fer sa." Amen. Savedir, swiv lamantalite de sa bann dimoun la. Dan zot sinplisite, zot ti pe nek ed dimoun, zot pa ti pe atann pou kisannla pou fer sa. Ti dan zot sa. Pa bliye ke Labib dir koumsa, pa oubliye lospitalite. Koumsa mem boukou finn pran bann anz, finn rant dan zot lakaz. Zot lame. Amen. Labonte ek labenignite. Mo ena enn bon lintansion, mo anvi ed dimoun, labenignite li sorti la, mo al an aksion. Amen. Mo sorti, mo ale, mo fer li. Ekout mwa bien, mo termine. Zis avan de venir, mo pe lir Labib. Mo dir, "Segner, mersi pou seki to pe montre mwa." Ankor pe aprann. Pa bliye le liv de Matthieu chapitre 6. Omilie, li montre nou le bonn soz. Dernie ler, li montre nou ki nou bizin fer. Le liv de Matthieu chapitre 6, li parl ki kan to fer to bann don, to fer to bann kiksoz, ki personn, ki to pa rod sa laglwar la pou twa. Li dir ki to lame drwat pa kone seki to lame gos pe fer. E li inportan de savwar de le bien fer. Kifer, frer, de le bien fer? Mo terminn sur sela. Zot kone konbien de personn rat zot benediksion? Mo termine. Zis akoz de kiksoz. Premie, dan plas ki zot rod zot benediksion lao, zot rod li anba. Dan lasinplisite. Frer, mo pe al fer enn manze kot bann orfelin. Ok? Ale, fini ale, kan retourne, tou dimoun dan legliz inn kone inn al fer manze kot, parski limem li pe dir ek so labous. Tann mwa bien. Seki konpran lalwa konpran. Nou pa kapav penaliz enn dimoun pou mem ofans de fwa. Zot dakor avek mwa? Parey kouma dan lesiel, to pa kapav gagn de rekonpans de fwa. Akoz sa ki Zezi finn dir a bann Farizien, zot finn gagn seki zot pe rode. Zot rapel ke Zezi Kris ti reponn bann Farizien parski zot ti pe fer long labarb, long figir kan ti pe zene, e dir, "Ils ont reçu leur récompense." Parski pourkwa? Dimoun dir, "Ah, to pe zene, ta, pa koz, mo manz divan twa, mo al manz dan kwin. Li fer long figir parski kifer, li gagn sinpati dimoun. Me Zezi dir pa sinpati dimoun ki to bizin rode. Se kan to zene, win twa, met twa zoli garson, twa zoli tifi. Personn pa ver. Twa ki pe fer kiksoz dan kasiet, Leper pou retourn twa li. Amen. Zot amen? E zame fer kiksoz dan mirmir. Ou fer kiksoz, ou pe rod kiksoz, ou gagne, ou fer li pou Bondie. Zot kone konbien personn perdi zot benediksion zis kan mirmire? Mwa aprann li koumsa, mwa. Sinp. Ou fer enn gran kiksoz, ou kas enn montagn, dan ou mirmir, ou perdi tou rekonpans. Amen. Pa mirmire, pa nanye. Seki ou fer pou Bondie, Bondie pou retourn ou sa. Amen. Sa se le vœu du cœur de Dieu. Amen. Zot amen? Bonte ek benignite, de kiksoz. Bonte, bon lintansion, bon kiksoz dan latet, bon zafer pou fer. Benignite, li sorti, li al fer li. Amen. E sa pou ouver laport pou la prosenn fwa, pou lot mesaz. Ok? Zot konpran? Amen. On peut se mettre debout dans la présence de Dieu. Thank you, Jesus.